Membru Persaudaraan Setia Hati Terate hamutuk 40 ne'ebé mak bá hasa'e sintu iha Indonézia, hetan kapturasaun husi membru Unidade Polísia Fronteira, tanba tama fronteira ilegál no balun entrega an direta ba autoridade seguransa. Hafoin kaptura iha loron 11 fulan ne'e, sidadaun sira transporta mai Dili, hodi tama ba iha kuarentena Tasi Tolu Dili, durante loron 14, hafoin entrega ba iha Polísia Nasionál Servisu Investigasaun Kriminál, hodi halo identifikasaun. Bá tanba horibainhira? Bulan, bá bulan 6. Bulan 6. Nah, agora fila mai loron saida? Bom. Fila mai loron saida? Halo, ya. Ya? Halo, ya, tidak. Nah, mais ou menos fila ne'e loron saida? Fila iha tanggal 12. Johnny Solema Cristóvão Soares. Setembru ne'e. Bá iha fulan, bá iha loron? Bulan 6. Bulan 6. Sin. Bulan 6 tanggal saida? Tanggal 10. Bá tanba halo saida? Bá pengasahan. Pengasahan. Loron hira ne'e? Tama antes itu, no? Fila horibainhira, fila horibainhira? Fila. Bá loron saida, bá loron saida? Bá bulan 6, tanggal 10. Bulan 6, tanggal 10. Fila entrega an tanggal 11 iha karantina Mataing. Oh. Sidadaun 40 ne'e mai husi munisípiu 12, kompostu husi feto no mane. Napoleon Xavier, GMN.